Baimani norok nugiman khana boroni obostha sungbo visit khaipekha ke sudo oro simni thakabo songo sini oro kargonke ayang pochim digi bukhnaka tokoni tongo nge tabuto watai season ba nobar bo finance jora noro nugiman ka bunai Basa buhuni tongo Manimonlai Selena Tripura, Juhel Tripura, ani buri bungalai Maduri Tripura, ani bungalai Birendra Tripura. Alang tini areta duja somoyo ani gotona oi thaha. Nogana subasu kusa khlai mahalai kusa su ongnai hamnai. Ani bung Korwi Nokbar Para. Purwo Manikya Dewan. Sorry. Hambai noro nugiman khana जों tabok Purwo Manikya Dewan sopaijak. Actually chini takhuk koroksa ni bini nok norok tabok nugiman khana ge boro omoki bini busarok omo bini hik ge takhuk ni nok tongmani tau tini matro suru siku watwi phaimani te nobar kotor to kobangma robot bagan nostong kha baikha omo जों kobangma no report khlaika haipano especially जों tabok nok si manai hani bagi noro nugiman khana Krwi borok basini kungthai baraba Krwi no kobang ge borok nok kotor boti semaya noro jotono saimano gangkai oboto bidun bisinti norok nukhana busa khorongnai bihik busai borok tini borok thunai borok sanai ge जों nainai ei je जों busuk jora buskango help khlaiman ge ang already SDMO bo salaika ge finance kang mang SDMO inform khlairka ge borok no je nok baimani busuk jora जों help khlaiman ge hisabo to जों 80-90,000 to जों mano but ta busuk jora borok no जों help khlaiman sarkari babe ge buskango जों nok ni teibo जों salainai ge aboto जों tabok bidun bisingti to joto clear khai salia haipano noro obostha nukha omdai ke chini Tripura sar kobangma tongnai ge ang request khainai chini leaders rongno sudo chini Karbook Subdivision ni oineno jaga tempote noro please thangi kisa naidi ke SDM officer noro jogajog khlaike chanai jate ajago chini Krwi borok rokni bagai financial help mano kisasuk nok tangnani bagai 80-90,000 mano gangke asumai apano 50,000 pano manai naidi o Krwi taimo beleno chugu haini bagai ang sanai chini Karbook Subdivision ni SDM team rokno bo sanai norokbo je boroni poribarni obostha naidi ge borok no dati datune help khlainan bagai ang no bo koinai ge ang chini emle sar sonjay maning no bo koinai kisa nahardi yang digi te chini doli riang no bo ang koinai je chini yang kisa nahardi osono sanai Aha, video